Kia ora tātou, ko Moana taku ingoa, he uri au nō Ngāti Porou, i tipu ake au i Te Tai Rāwhiti i Tūpāroa. Kia ora. Kia ora tātou, ko Julie Black ahau, nō Te Whānau-a-Apanui, Te Aitanga-a-Mahaki, Rongowhakaata e Tūhoe. I tipu ake ahau i Ruātoki tōku taha Tūhoe. Tēnā. Ko tāku mahi, he kaitātari kaupapa i roto i te Toi Hīranga, tētahi wāhanga o te tari. Taku mōhio, ko taku mahi te whakawā i nā kōrero te tuhi anō wētahi hai tuku atu mō te katoa. Ko ahau te kaiwhakaako ki Te Puna Mātauranga o Aotearoa. Ko taku mahi ki te whakakaha, whakatinanahia te reo Māori me ōna tikanga. Kia ora. Kua roa nei ahau e mahi i roto i te tari nei, tata tonu te 10 tau ināianei. Ka pai. Poto noa iho te wā e mahi au i konei, kotahi tau pea. Kua roa nei ahau e whai haere i wēnei mahi i te nā ngā mahi o te kapa haka mai rānō, engari te nuinga o te wā ka piki ka heke wērā mahi. Ko au, karekau ahau he kaihaka, engari ko tāku he tautoko noa iho i te rōpū. I te wā i tīmata au ki Te Puna Mātauranga o Aotearoa, I tīmata anō au hei kaiwhakaako mō te kapa haka o Te Tari Taiwhenua, so kotahi tau. Whanaungatanga ko ngā tāngata kei roto i te, te kapa, well, te nuinga o rātou. Ka pai. Jules? Āe, me, me hau hoki, ā, ko te whanauna, whakawhanaungatanga te mea tino pai ki ahau, me te mea anō hoki ko nā tāngata e kuhu mai ki roto i te rōpū e nākaunui ana ki wēnei mahi, ki, ki tēnei mea te whakawhanaungatanga. Haramai, haramai, kaua e mātaku, haramai, haramai ki te um, ako, ki te uh, Āe, ki te katakata kei waenga i a mātou, he, you know, he, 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 he tira hātekehi tēnei, ka, ehara mātou ngā kaihaka mō Matatini, you know, mō, mō te whakangahau noa iho mātou, so, haramai. Āe, um, āe tautoko ahau i wērā kōrero. Um, tāku ki tētahi kaimahi hou, um, haramai ki te tūtaki ki wētahi o ngā hoa mahi kai roto i te tari nei, haramai ki te, ki te akene pea kai a koe anō he pukena hai tautoko i tēnei kaupapa, um, akene pea orite ki ahau te um, kai, kai muri kē e tautoko ana i tēnei rōpū. Sentimental Journey, um, ērā momo waiata i te wā o te pakanga, ngā, ngā waiata tahito, āe. Well, āe. Ka pai. Kaua ko Beyonce. Waihotia ia, ia. Ko tāku, nā te mea koinei tētahi wāhanga o taku tuhina whakapae, ko tōku ora, tōku Tūhoetanga. Koina te waiata kei roto i taku hinengaro i te nuinga o te wā. Engari, he waiata Pākehā, pai ki ahau a Tennessee Whiskey. Oh, yeah! Tino pai ki ahau ki te hai, hai whakangā, hai, hai whaka, āe. Me, me kōrero te reo i ngā wā katoa. Ahakoa mena kei te mōhio rātou ki te kōrero karekau rānei, ko tāku nei kia rongo ai.